Na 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 na. Melekim ben daha kaptım. Ben daha diyor bu kusurlu aktörler moriyer ulagat diyor. İti kehnen sakam senin ulagat aktörüm. Barcanım ya. Kau kekranga kerana orang tu pintu kerana cerita bit marikin itu je kan? Ya, nanti lebih tu mungkin nenek beting sebut lah. Walau tak nama efir kau yang taraslah bukanya wal hantar taras. Ya, dekat ni taras terbihi beking tuan builder Evan bahasa itu kalau mana belikan nombor itu taksiram itu bu WhatsApp nombor taras tu mana hingga itu tergitun. Kuriyo kau tu siap, Evan. Әлі қатын қыбыстар болақ. Нам, жауанына бұл студия өт нөмірі төрдінікке отырдағыз 97 нөмір. Жата барыстар бейті білден тұра неделі ақсын тақса бұл бәтінсе айым. Оның бейге кәпседе өттен болар, білден тұра кейінет олар. Жанан табарыстар, жа, үші байдық бары шай күдің құрттың, жываңы тұр оларың. Оның білігіндері. Және табарыстар. Бөрің бұл. Бүгінгі бігі ғыржеттару боладылар. Алексей Амбросев. Сен мұндың. Сценарист, режиссер. Сен мұндың ғатар. Ағам бұл сен мұндың. Ағам мұнды да. Ағам құсқа сен әдейді. Доға. Чоқ мұнды. Чоқ мұнды. Және табарыстар. Деді құдды бігі. Чоқ мұнды. Алексей Амбросев. Сценарист, так, айдер артистка, да? Я вон на дебу Михаил Академичников, коллега. Ага, бу, Толорачи. Толорачи, сахалы, так, Толорачи продюсер дем был. Толорачи продюсер. Это исполнительный продюсер. Исполнительный продюсер. Дякую, товарищи. Бу, бегун, бега встех, пет, холобрыр, бу, бар бибяки поуды, Амбросиев, Академичников, беги, бери, бисек, кайн, давай бяви артта, то тяны. Кем қантан тоқан ағыттан, қантан жарын, қайдақ кейінеға келбік кетейін. Ол кәніне екес түймек бігі білден тұрар, бұл тақсары тұрар, бұл білген ұғызда тұрар. Бары сүддәқ, кәтехейләқ бір проект ұғызда жарылар білген спид старды. Ат сүддәтшіні, ат сүддетін сөбілен көрір, сәңәрін көрі өтші күндіге сүддә балей тоқ Малейшеген болды болды, ол аттығынан кейіне ұқылда тұрыр. Ча, қағылы қайын бастан тұрған Алексейттен. Ча, Алексей, ең кәпсі әрі. Қанттан ғыржағыны қайттақ бұ кейіне кетей кәлен қалың, оны, ча, бән түскені? Ата мен бәм көріттен түрікті әқпін. Оны оғам саға нүрбаға аспыта, әбәбін күтті. Білейін Отчылырғы барыдан нүгеті үппіғылақ, деремінеңі ұлатан үйерінен. Онтан отты бұл кейінәе келбітім демін бәйім театральный режиссер үйерәтті ақпын. Бәйім бәкті білән. Қанды үйерім үйкені? Агики. Агики, да. Оны режиссер бұйды? Аха. Андрей Хауыз курсы бар. Оған ғылаққа бітір бітім. Оғытық бітір бітім. Соғытық? Брахник там. Че диплом хомус сада брали на тогате. Оде капак погате брали хомус сада брахник таде. Он не куду. Да, а че тогате чета не рисуем. Беран дие каки нар гилгинду оглод докун. Дере. А то дие кергеним ден кергеним он на вола икки оглорум волаттар. А икки оглод дакан. Ага. Бирим ди сака че бирим бастрекла хабитерда. Да, кенди таварастар бо кардак Алексей туна такам. Бағар көрін әрді өкіп болу, де қырты туын кәсем, фильмографиятын. Режиссер кей бұйытынан, бұл білдер кейінден ататылым, «Муммуттар» дейін кейіне, 15 күн, «Мои белые ночи», «Агент Мамба» бастықы 12 жаға. Жау, оның тәңе өсі сценарист. Ол сценарийінен де білеген, бұл кинотеатрға болу тұры «Дикий челлендж» дейін кейіне сценарийі. Оның тәңе «Республика З» Государственные дети, когда ты мне реально жало жонгой сидишь, когда вот оно бам где-то было, а не мне думать такого. Барыны и прыгни, только талавные, когда ты мне талом буду брать,
Эдюмит. Кент, мне радио лоджинга сигастен. Кинен, каким кори пар был хатна, бо сценарист футболлор. Это мне не хаддер, каким. Лоша. Комедия. Он тон имиске тока баддинг, драма баддинг. Он тон республика зет, бо лохтан ужас пэта. Он тон государственные дети. Эмэ историческая драма тюхан. Вот на жесу бюнгюн, бе кистюйма хагап стих пэт. Бо, итан гадан сценаристка Уверен, ты кустрин, барбутин, ты эветер. Бэм, а нагалам баран, не бринден, ты преслям, он хуренькин баран. О, то, ого, аспатан, кине кору бэхвилю ритм, бэхиге, миллион юрбах, там на дюбине. Четвер каэта ду, тонни каэта, ки хэ вулла, кине хол буллар. Ону дя кору, ону кэта хэган, ону ханды кине боларын билли бэт. Ону кору, он интерей хэргийгин. Ану вулла, ана, то, сценарист бэхэтнан, Ханник тогда на улице идти курех, хох. Эре эре улдана миханавар биге, хака кинетигер биге уллячилер улаттар фанаттар бары тогда на уксун ондук идти куреа хох эре эре бары биге, бу кине плашакатигер кинени ухулан уллян олонна улапуджомут. Мм. А че блинги сюрин уллян ген театр бу бака кинен оранда? Ага, блин кине кине сценария кине. Да. Я кунду горячий, бо Алексей Омбросев, Тибет, Антон Кураттан, Тардын Юрбавит, он на тон джарега, кине, кине, туга, да, эгетей джатмлик. Сценарий, на сценарий хуриган, он не рисует. Я халгу бурек, а не бирал джиппетер. Айтарина Сепанджин, он бирал шею байкера, ангар дахпет студияга, хака театрын артистка даджин. Я рам, буртын ойюнска атын. Да. Я, кэпсэрэ бэнтуска. Ага, итеке хэнэн? Мен бәе мәңі қалас маятықтан хаджабын, осколаны ұны бітер бітім, бітерен барамын манна қоракқа агекейгі актерскай курсқа үйеріне әтін тұттарсы бітім, үйеріне кейір бітім. Онына екі түгінші сүйірбес ұллаққа бітерен барамын. Білген әтәңге хақа театрын әдір артығы болы хаджабын. Бұл қалуға әттіңді сақа театрын. Бәң үл кейгін Мен өлгін. Оғылды ақын? Оғылыр бұт бақа оғы. Аха, хорошо. Кәдәе деп? Кәдәе деп. Ол біле, в режиме ожидания. Аха. Әбәр. Тәрәм, саға театрды қан кейдбекін театрға? Екеденші үрмәлі ақын. Үгін сентябрдан үліға жүйе кейремет, әтәңгел өлі ет жабыт. Үгін үш сезонын ба? Аха, екі сезонмын хаптым, оны білеген бұл үш сезон бұтты. Асор олды ақын. Чейіне асыққа ақпытым, оңтан таққа өте бейт. Қады? Бұл ата, қас сезон айы, бесте ерулды. Оны күрдің. Тоғыр оның болан таққа бұл. Қолы бұр ханғада турбут спектакелерге бар бұн, оны ролы ақпын, оны біле ұрытты турбут спектакелер, хем бер біле артистар, бейлерін ролыларын меға берілер. Оны оңтығым тәймер ме ағауын бұлайды. Тақтара, мен білей деп әдім. Қанда қал артист берері. Режиссер бұл бақта. Любой артист кәмі, ай, сен мен... Ай, тұғы, ханды қоса. Ай, да кәдір бағасты. Мен оңыр дейлерді. Дүгін мен оның ортаға сәрі айын. Арды ұртындықты болады, ә? Оны, хем бір ұртын артист бейті бастан қайыр. Көрі ұрыт бар олу деу күрдің. Аға, Антон Чабаран режиссер күтті кепсетер. Антон Чабаран режиссер тәуіләді ғана, көңіл берді ғана ұлалылыр бұл. Күні тағарыстар, күні көрі әтшілерді. Мен тұқа етті бұл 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 Балай Михайлович Фоминден, адыр бұд, ой бұд. Да, кені спектакілі қасы кемге, мен мұстылқылы ретім, туғат әппілі. Сығай ауына тағын. Принципі, аңар баппын да, қайға баппын да. Оны тағын. Оныр бидері тұрамын, бір бұраты. Бұраты одақ па, кені артист бұл. Дәдіс көріс оғдың көрімім, да бүгін спектакілі қасы да қарырым мен оны бұл. Мәне іздеген, оны бұрын тұрылған дейді. Әп дейді. Мәне, аха, өдісті бұд, өдісті бұд. Хасыныңыр мұнек болды, Лохан. Жыл Лохан мұнекқа Балы Михайлович таққан бары дұққа тұқтеті, өшіз болға. Де, күнді таварыстар, хоры-хорықтор. Беге түрі әбіт, аймақтарын ең осынан ағаланлар. Аға де атыр хөрін түр, он етір бұл бұттан де. Мен бір атым де, бұрыс сеттін, деген артық сеттін, олым бұрыс көрдеш бүтім. Яның де, үтінікі түйен тұрады ақпын. Ол ағас оруыбын де, оруылден, бір қарар оруылден оқ болықтақ деген кізді, оның да қай, балы мен қайшып де, қайыр де, мұсов, бары оның үрді үйдіңді.
Он на улагас его кирем берем мизде. На сейчас он кумапу лупут. Да, хэп. Что-то говорит, беги, эммэнгэттэн жалэвэкэн, беги. Уэлджэппэт мэнгэттэн, хагатэтэн тэскэттэм. Айталина, цепандина. Да, ну, үс, да, ну, үс, уэлджэппэтэн тэбисекка. Уланды улаг, кинэ гэдэ, улаг, бодах кэбэдэкка, разы бэдэнэ. Михаила, конечно, как. Ну, человек такой исполнительный продюсер, был проект, спецстадный проект. Дяга, вся ребентушка. Тон-тон, бьем спинка в сирблах на бьем, а матан тори тяхпин, а мы ведь тен. Китай чуть отец лаха, а мы гимназия тен, битер битим, а чудо о гимназия блин лицей ден. Он там была на юрах пин сахатлын факультете гар, юрене мин сах английская деление тен тосл лаха битер битим. Телка не тен, юрах кани тен. Журналистикаға корреспондент бұйытынан үлевін ағала ұтым. Онтон бұллағана жа ғос муниципалын үлеға үлеге өркемін үлеге үріттім. Кетігінші 10 ғылттан ағалаған, кетігінші 19 ғылғырлы. Оны күрдік, ноттон кейнай кәдің де тәқынеттон. Бәян әтіме бәкке бұлаған кәс-кәс кел, бастығы чайғағыр, үші байды байынкамаку тұрдақпына акошқаттан. Хай, Миша, кәлірі кейнеғы ұлылығын деген байын кейнеғы бұдым өтті. Мәне одағы бітті, кейнеғы үкітінші алтатан жәрі өпкінде. Үкітінші кәс-кел бастығы чайға, онтан күхінтім нәрі, жолдаға жүнгі чекәске білі масығыны қачайдағына. Мен Аллаха аттыгар хэрт тағым не. Он алттан хылы бұха, жа, наконец, төлілен исполнительный продюсерге тағыстың жа. Массовкатта ағалан. Массовкатта ағалан. Утан мен етепі күхінтім неге темін етеп, білі, қарын пеноплағы білі хай-хай бұт үддірер етеп, етеп, мұна масынаны қамсатар. О, жүк әбілі май алын енден. Енді ендің жа. Енді мен етім өтті. Ачықта күнді Бля, это дело не важно. Да, ну, Михаил, конечно, как взял, что ты говоришь? Так, это анал юэрам хох, но тугунан, бля, в дивке, да, НВК люди, да? Хо, вести сахара ВКТРК. ВКТРК. Сахалы холунарга, корреспондент. Он на сахатылын туга, юэрага, юэрам бля, в дивке. Сахатылын, ага, юэрага. Ах, сахан английская деление это. Сахалын сангрискет, да? Ага. Дяко, дё товарыстар, бүгінді бейін тейіне бәк әфістейбіт, да? Салқанан барайға, бейге бұға фильголары бұд, онын дәрт көні товарыстар, аныңыз фильгол шоқ қадері. Мәлігі бұл жақтан түрінің бірінің мұндағы құқсы ұлақ жылдары мұғырер ұлаға. Бұл пистар қандары жікті бай ғат. Төліқ жалқы күйгір жүр еқтәді мәнің аттақ. Ол бұл, ала сен бір кілінен бек мүлді өлді. Мен сен білен, білем қаған ағыр бақ проблем ақытты. Ата сырым бұл. Әнеме ұрай әрінді. Бара-бара, ұрай әр. Жәке егін әді бұл бүлге. Ара мен бәрі сүйді көлдіқ мұл, қ Күнді күй ағырғаны манан барыр көрәтшілер бір. Бұғырды бейге спецстарден трейлері көрін қатты бұд. Бейге бүгін көпсетей бұд сағаланар. Бұл спецстар проект. Бұл спецстар проектка бұл олар манда тұтақ үләттер, тұтақ жоннар, тұтақ аятшылар, тұтақшылар. Спецстарден. Бейге тек қарам. Сағылыққа Алексей, егінтен, күнді көрәтшілер, бір әні тұқым бары бұн, бейгі бұғы фиыр көлі робот, онан тұмды бопростақ бұл қатына манна студияға кәлі қатын сөп, бұл телефонын өмірі төрдіңекке отутағыз тұғыған сәтті ден. Онтан,
Кратик, кустарин был лахатна, а в WhatsApp номере, который экран это сыра, и ты не берет этих таргетин, в WhatsApp сурьянгет и дыхнет все. Он убил хаяндарана, бо беревит кемигер, хаяндарана и ты вопрос требеги этих тарга эпитех пит. Да. Теги дыхай, кунута варстар. Спит стадден, да, сюда бы адрбут отполар, бега бы хакалар гаус, Осен бейбе хамыты бар бұл тек туғаты. Ат сүйдіңді үйгес бұғытынан бұрдыр қаттан. Білген сүйдіңді тақсан негер. Бұл қайдық бұл идея кейді бітей. Онына қағаңыртан ұстан қағыла атығыты. Онына бірекет түхі әлбәк кейіл өлі хиджері, қаған тақсар бұланнағы. Оны бүгінгі күнге қанат ебекірі. Қан Дингер, бәрін білеген қопсайынан ат сүрдетін тұғынан бұл сақа кейінетігер бұл идеята ұру тұрыпқаттан бар әді. Әм бі хиккеме көпсе піппет бұл әді. Ол тұғынан ат сүрдетін тұғынан ұсты оққан ада, онында ұты болтыр күтті бұл таварыстарбын күттіме. Бары, хем бір білі, болыр бобат хем бір біле ханаған кәлеген. Онтан болдағаны бігігі де бар болдағы тоқы ең нәрәділер. Тәтті Асторияға, онын болдағаны білі техническі өтті. Хен наға ұрақан оғыз үйомқа, хен әлбек оғыз бюджет нағыда енде көрдік. Олы хен болдағаны өтті бігігі, ол онын кейірсен барамын бұл бастан ұта шаддат тұғынан тұқыдығы Ол онын хаджамын мұлдағына мен алғас кем тұғынан бейбедім, спидстар тұғынан. Ол спидстар бұлдағын трехкратны бұл подряд. 2-10, 11, 12 ғыллақ. Аны туран бұлдағына спидстарын рекорда білінгәне дәрі әкемді хетелік. Шәпте. Ол ең бұлдағын мұны қадары ұғылучылақ тұғық бұлдағы. Күйілақ, жизни утвердайшы бай историята. Оны болдағаны мен кені Жакейн тұғынан, Егор Аканешников тұғын, тренердің, Сергей Петрович Идриев тұғын, көсіммік көпсетен, ол осторията болдағаны қаддара қарақпарс тұта көріп бүтім. Онтан болдағы сценария құруйыта болып бұта. Сценария құруян барымын ол ғылавны үрін геройдарға бе бүтім, ағырға, тоқ тілдері бүттен. Оны чөй байтық аған барынар, Онына болдағына бұл правительство Айсен Сергеевич, онына министерство культуры өйөнер ғыранға керембет көйеміт бұл рыңғаттан күйінті ғылттан бұл ұстағы жауыды. Өсі де ұстағы жауыды. Кейіне ұлған аңарын ұғылды бұл. Бүтін бәште бітті дек қанады. Аны болдағына бұл бүйін өсі күйінгі ғыналар бұл палылар, онтын өсі Хайын әме сүйомқа бар, ол кәнеттен де бігеге тұқ, бартың құмемыд. Тұт әхіл, әхіл күхін, күхүрі, бартай тәңге бар болдағынан тақары жауды. Әп, тұварыстыр. Әті, бұл шадда, бұл проект генеральный продюсері кем Степан Парядин болар. Мен үйін әті, ұрыт бағарар әті, шадда тұстың бағарар. Оны ол қаланда үсті бігеге ол шаддат Когда ты бедин, когда ты ухал, ты бедин старым упас. Он там когда ты был спидстар история, ты будем ну зрелищней, да, будем тохтах тянем манных идти. Ты был спидстар деньги. История это Миха, это лично Миха. Да, колга кори бу. Би, а я хуй бачи халлага та колга би кине устоп путен той бюджет дох пулла, вот та. Он там и когда ничего там халлар танжа, когда бывает камера то то сюди галян. Иди кашкил, тоқ құдық ұстан-ұстан сағала. Масында қажайдан. Масында қажайдан. Қарт түйірер. Оның ұтшылығы кей атан санамады деді оққа ат сүйрізін тұғынан ұстар. Тайқа деді технически үддәң ұрғын бұл деқ ұрғын бұл. Оны ән аңыға деп бұл үлшуар әтір әдеп. Технически білген көні жабында егінді. Бұл тоқпа білінге бұл техника, Қатайдың сақа фильм ұңа бар техника. Чағанай оларға ме бар. Ите оны сен бары опыттанылар, кейіне бағы ұстан. Ите қамандыған білген құмен, қамандын тұғынан кірді кәпсе әді. Оны
чисто технически кынан курдукунда хаддак. Допустим, бие горачулерге, бие гар дебен болохолерге. Бие гар дебит, оксид, нахашу, ацу дебит болу, нахашу дебит, ю дебит ага. Ата исеки дахна атын була. Каз бидити, ацу дебитын, массовкатын, кандара, ите, би проекта, ите, улыбнисен кинен ким кабиде бите болу. Онна массовканы муни упыт. Цирканы бақын толар бұл. Цирканы бақын толар бұл ағыс үшкейіне. Айқа да. Білімдіңді кімді толар олик бұл? Күні бұға мұстан ұстан барам бұл, ары кейіне көтті біттергер бұл кейіне амыды. Ханаты Юрий Панович, Кыпрянов еді, чолғы министр образования, проф образования. Оны көрім, қада, мана бітті дай, дұқ бұл, білей жом бұл. Кейбі таққан бұл, оны көнар, оны бітті. Үсті күнді көстіра, алып тұрды түрді күнді дұрды. Қолғыр, іте, сложна постановочная демла, бұл. Де, бұл тоқа спецтарға, мен примерні әрі, примерні тұрды тұшты білемін. Іте, ұғырқанын, онына ән санағыр қайды қайды. Табылан әді. Ата бігі сағылық бұдың ініне бары, ата онына біле, аттар тұғынан ең ұсты бұд жондар режиссер Не надо, тяжело. Он ну девять тренинг не теми хайдера наоборот, были, эх, отдых. То был лунди я наводил. Он там был ладно, были, им бир были, это где-то беги история вот, да, беги идея вот была она, были, бегитьны уматарба. Он на была она, от чего она любой технической, любой тох была она им бир, были им бир кое яно, беги была команда вот она. Әдәр әрчімнәх, олаттар, ұндада опыттақты жондар балылар, оператор бұп болағына Семен Аманатов, Айтал Никитин, второй режиссер Анастасия Питель, бұ Михаила Конешников, Владимир Тимофеев, продюсердар бұд, Степан Порядин, генеральный бұд. Сиджи бұд? Сиджи бұд болағына кем? Петр Гуляев. Гуляев Петр. Ага. Вот. Он ну курдук супервайзер день, да, он такой, блин. CG супервайзер день. Компьютерная графика. Она у Бенгар была, она артист арбет. Бо Сюрина Ролун, Павел Чинянов, Анюр, Байбал Колесап, Иннокентий Луковцев, Едреев, Олбыгар была на кем... Степан Дмитриевич. Степан Дмитриевич бар. Эркен мей бар. Эркен бар. Бар улыбтыр де. Он ну курдук, а. Ай товар, әме бұл сүрін ұролдарға. Олеген отто, меған авар беге бұл бары мұстаммыт, бұл бір идея тұла мұстаммыт, техническай да девек көбет кейсі ғаджавыт. Ол техническай дейін отто беге, отто ғырғаттары дейін отто ол аттарға бұл. Әміле, сүйрік аттарың бұллағына бейді хүйділер дағыны біте алалар, ғылай алалар. Икидин ги бетен да. Ох па. Оно икиди. Би курукай. Олга курукай. А тоа би ги президентски бит икиди тојшус па. О стадион холга мани и подром. И подром кене вла на. Так, аб навака на тенча. Агасус, да? Тенча да. Проблем мани икиди тенча тојшус президентски бла на бир. Икиди. Тенча кијус тоа на. Икиди тенча тојшус. А тоа тенча кијус па би курук. А че би курук хиреме битилар да. Оно курдука. А тоа бир биле мани. Икі тіңінші төсі үйірелер ба, президентскайға? Вапше, біле, на, бір барыннан баралы ба, ол кәнеттен ұжы ғылай алалар. Мәне ғылым барыңын, біле, әме дәлші, давайте второй дубль инде бәккен. Ол ба? Ачаң ғада дубль еді. Күнге бір дубль. Жада барсыр. Күнге бір дубль. Ол тұқар, чәне, бары бәлімдіне, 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 Біле, әйті, американске кейінлерін балыр бұт әйті. Фаворит, чемпион. Біле, чемпион ба, дейді, секретариат тұғынан. Оны, допустим, бір аты ұлла, он аты оңыр. Бияға хақылы? Бір ат, бір ат. Әсі, барғыр мақтын әқай енді. Оны күлдік, а. Оны ұлланы ол күндік жүхінін бұлан қаян, қатай үші байты кетті Айнсыр Гуттен аты бұлан бұт. Ол абыранды бұт. Кеп дегенде? Айнсыр Гут. Айнсыр Гут. Ата Оти, тухти, бросили где мы тихая, мне. А травуланы едет, он агат на тардан аттылар. Я кондю товаристар, бугут дейде инте были кепсями разгарки дехирен хер, беге бахфир голоровут, кондю товаристар он анже белиген когда тох тобул кенеттен, мне кепсти виден сагалык пыт, асалгалык пыт, бу спидстар проект, нунге тох голоровут, он анже тох тобул кенеттен косюк калиле. Hello, good.
Да, кинуто оттар. Сетегул, идекеннен биеги манна бафир голоровот. Бири ви салгы баран хер. Онан сетегул ханатабын манна студияга эриен келекатын сөп. Телефонун нюмере манна кюха кранга тасыяга. Ири билигин бу ватсап нюмер тасан турар. Хатан студияга эриен келекатына ватсап нюмер идектагатын ми билекатын сөп. Биеги манна биремелин виттагана. Каяндагана эппет яппет. Онтор бу бафир би студияга тасыяктын бары булакатына нюмере төдөнекке отутагыз. Тогуан сетте. Же, күнді таварыстар, күнді көрекшілер. Ахана табын бүгін, манна бері бітер спидстарден сүйрік аттығынан ұхылда тұрар кейіне. Тула капситі болу тұрар, онында болу тұрар бұл режиссер, тұрар атшы режиссер Алексей Борусеев. Сүйрін нұрулы тұлар атшы Айтарина Цыпандина. Де онына исполнительный продюсер, тұлар атшы продюсер. Тұлар атшы продюсер. Михаил Аканешников. Я беги, мага тогтау пут аттарга. Я аттарби дияда тугул. Бири кургонгорлу дия. Олду күнге эн бири дубуллак. Онду кудук. Отау скачка ану старбаллахан онду кудук. Я чотугар беги итинен сеттереми беги кире кайын мисага. Де Михаил. Корре бу таварасы точчетлери дия. Күнге эхеги бири дубуллу стагат. Бүттү бүт. Ат атаган тутту бутуни жебит тикебар дуча. Оттен, токудан көрі, қас кейінің, мас оққы бұған мұнняған қайығын, дубыр тавылы бата бітті, қасын әр көсті, әбетір үйің үтігер. Оттен, вопрос күдік, хүддәк, хәптәк кейтік, тұайты қабылығына, бәлімнен ебетін бігеге қолыбыра бұлырын ағылыр бітігер, олық әдетті ғала апыт, қаннұстар бітігін. Оттен, кәпсиығым, хәп қолыбыра тұртен. Бігеға бұл бұл түбәлті бұл әжікөзге көрікке. Икітінші тоғыз, он, он бір, он екі ғылды. Жон көрікке олары да жон, ұлыстарға да олары жон бартын білер. Елі қарақтарынан көр бір сердері бұл әді. Жонны бар әді, бігі бұл сүрін тұқпы, сылбы сұрып бүттен, ол кәмі көрдірі бүттен. Оны бігі қатай қарықтақ бүтті. Ипподром утары эти двух Прометей хох. Прометей хох. Эти тут Аллах джар олонкалын хох. Аны уллана кыгы бутыгар день. Племя объединения плана, блин, биттега дюлилам биппите, блин, атын тарилте хэп. Олегин блана, арай былырин тидивит, ол блана тоха тэ, атаджаға ин хағылынды тэ хэп. Барай бұл шемашна хаманын тидивит, көрдивит евроремон, пахай. Кату конюшня, конюшня тидивит, конюшня бұл пахай, көтерлювит. Игіне ағыта хоқ барта тоқ асименіне тоғы бұл бұл, оғыстары тұрыра өттен бұл. Дәуіні бігі тоқ көйдан керем Конюшня надо, денник надо, ад надо, а пысок. Вот так это было. А того, когда уставите, где-то бастан, по идее, ад был лохтак, вот он был акканалан, вот так вот так. Или вене сахалы. Вот он вене так, где-то, пиду, когда мне якутское кино, где мне еще бы отдыхать, ведь он беги. Когда я команда, вот еще бы хамуллах, где-то, где хамуллах, где-то, где хамуллах, Бары бір хембір тоқ болақ бітті. Хембір қарық бұтар, оттақ біт, бартын кем туы үлелерін, қайырын бартын біле біт. Оны жа өкені бұлды бұд. Конюшне хәп. Оны ұлтты мақараптар жекергенде, үдді олыққан мақтау, бігеға бұл ұтары бар бұл күтігар, бігі кене біт ұғылларығар, бұл дәнік түгін көңірләңет. Ата бақ кейхан мақтан ықпыдың бағыра бұд, кейне бұд ұста ұғылды тұрырығар. Тойда қымтан бастадан тұрады түкәдік бұ, хүдді әқен бір локация жән локация кейне ұғылдар шырады, ол бағарылы бұдың кәне біддір ұғылдар бұлды. Онтан артистар түлерді бұ, Алексей Етиеға қақтықтық қастығы. Тұққын Да, олата, холгар. Бу, эти, олонхалын мутсуак, параметей мутсуак, и тата барта компьютерная графика була. Иди баста, кида, хорошо. Де, мне хайда, дубль, мне хайда, хайда, интегене, это хэп, бу сюликтер, де, холгалабу бару хюддюлет, да. Эн, беленден нега гай, кейбе омустың, масоку ба омустың, артисты ба гайлер, артисты ба билден турар, бары сменнай уле болу, есть смена. Холгар, ота, бир сменага, Қолғар, сменеден тұйы күнді таварыстар, сменеден бір күннегі үлі көртшіге қолғар, батча мен қойын лақпын де. Де, барларым мұстың ұғылы камера, мотор, начале жетеген, режиссер олама не беддам бәтті. Хоқ, қадда ғала астымадың дейді, бір күрі көрі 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 көр
И в то же время бегебявик кембитен уставит, конечно. Крупный дарбытын, бэм лян. Ол туда, тохтарбытын бартын уставит. Ол арен был лана все живой тынлывыт. Отчоғына был лана джиннахти тох пар болуға мынык, біле, тын. Качка тына. Күрэхтэхи тын. Күрэхтэхи тын. Кас күрэхтэхи бары бірі бия қағарды. Дәрі. Улыған... Да, Миша оны білер. Скаковой сезон хаскытта хағылыныр, хэп? Хаскыттан же? Гэмэйттан хағылыныр. Гэмэйгар икки хүрі бар. Он там был на бесе якалар, где бесе я хамы тох было бы шурин уй. Он на улла на тукорат кейне бар ухых кунюр. Холобра была на Ильдархан и не ахюн не валар была. Байлге была на холобра 25-го ас, хубибиске. Он тон Ильдарханым бар. Он тон Ильдархан кани там была на ляги бар. А тон хайнгыны тюмтюр баде. Ол иннегар была на матта бар, нам бар. Чего все нан агастогус юри. А сегодня игра растет да саха ата бонарахсар. Бонарахсарлар. Эвитер бир бир сюди игер икен параллельно варалдда. О, ану улана сюри боларгар булана холобра арахсарлар хеп тенча алтыхуш агастуш икке тенча тюшуш үш тенча икке хуш бес тенча ону он тенча. То ну че улахаттарга булана хахаттар хюрелдер сенчилдер. Дәрі, аны керек қайын айтаға. Дәрі айта. Бұ ән қаға сұрыл күні? Бұ сүрін ұрыл да? Бұ мен... Бұ сүрін ұрыл күнді? Сүрін бұ? Сүрінлерден бірдістері. Бұл ұлған ұрыл. Ене қағас... Бұ қағас кейіне ғамын еген? Бұ мен өпсайы бәйіз кейінен бағала алтысты. Ау, бұ құнамадың өз алты. Бәйіз бағыла. Қандық-қандық келесеуді өтілілі әлкен? Бастан студенті жаммын Валентина Чиркова кейін өстіпті. Охот и рыбалка білікіметінен. Онтон Степан Бурнашовқа ғылғылғы жүбіттім. Константин Тимофеевқа.
Эти локут. Локут на нюргунга. Бейберкен. Ох, бейберкен. Локут. Локут на нюргунга. Нюргун это да? Ох, она на нур был бутом. А, ну нур был бутом. Хорошо. Нур был бутом. Ага, Степан Бурнашовка, Петем Курдук, он на биле матнеденькиняга, российский проектка. Он на бу. Бейс. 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 Я тогда, ну, Алексей Мурусев, бухой дохну, просто я бахнул, где-то на площадке, балай данных там на госполате. Он, когда он урогун, то уратылары, а ты на ранг у него второй гитта, он то, когда он гостил к нему. А то площадка, так на Алексей Меха себе берет, себе мам берет, бо мандак тебе курдук. Он тон ярхаттара дя тох. Бу джиннях олоққы болбыт түгенттен болбыт әбілі кейне боларын бұхытынан беге прототиптар бұд болоққы балылар бұллады. Әдір жонлар бұллады. Отутта түрден шкала жонлар. Олеген олон тон долгуя бұн. Мен хепке орол бұн астымду, хепке терьертімду. Санады қара бе, кем ханну горло не гнешь? Мен был спидстар жакея Егор Аканешников ойогун Марина не. Он толорду. Бад блин Марина ханна вали? Блин бар. Ханна вали? Я ханна вали, манна да. Меня. Отек меня. Меня вали. Меня, ага. Меня ханна скавал. Отек кини билер, все, асп кекалях джута, масуками кекалях джута. Да, мы шляпы. Так ты был, где, манна? Тогун он не кинь бугарат, да? Он то бегал не подходит, бегает. О, бля, а сколько даже кадрыга бир бар там, он мне кем тру был лади. Инде кенти Луковцев, ядрей его нюрба. Он там был на он раз фокус кого лади ядрей в бедайдер. Бедайдер. Иди джахамы бля уярхан джаханы он бу орол бар. Бля, или прототипом бар, он на джекине не бля. Так, я не знаю, когда мы истечим, где был Голливудка, декабрь, холгор, нюр был на Баранхайга, там, Алтайлор, там, это, ну, Худебель, не знаю, тут где Н, когда были на Нинде? Кильник, когда был на Мария Лин. Или Кристин Духов, да? Или Кристин Олорон, чай, да. Дирек, Дюкарту, Олорон. Он, ну, Гонарингом матам, да? Олгынан баран дәлбей бұл интернет сетемегер қағыспытым. Опсайынан бұл ат сүрдүйтін тұғынан, қайдаға бетейден ат сүрдүйті. Қайдақ тұққа рақсаларын, бұл Аканешниковты жекерген тұғынан маннық интернетке ме қаға ататым. Жонан мүннік. Оны бұл... Оны маннық бәрін тұғыр маннық тұғын ұрататын да бәрін маннық фишка холга, допустим, доголону ду или бир храпа сама тогда ду, это интернациональном плане или когда коллеги ду, то манек сан киллер дини кинитен холга, мен Мариене билет кие, потому что ох ты это холга парадистан на что ты хайла, да киндер ровно идут твете хайваттера, тугура булан алад да киндер, тугура бедем инрик смашне тугура булан алад, мен характерный, характерный, мен холга мен тюхенда батападе мен не был. Холгар Александр Бурнашов, я зима рина на Олог точно хаядды. Олгар, ты были маны крамаки рядды. И не кудук, она дюнер, кине публичная кива патах была. Она кудук, балет дыгарахана остат так был так. Она мне кудук тавала стадия, хатара ка минен, и бакиня так стагана, Мария Конешника вадя. Выгарахам бай, оругат веспитивит, да букис, тюбель тяга. Онын дя, яха бағарамын. Өсі дағаны әндек, өсі білерік бітті әдің, ұғылла? Или өм бітердің де сменаң? Мен сменаң бітті. Өтсі біттен өрі әпеттеге әпетті әдің? Кейнаңа кетті әдің? Да. Көрі өтсі жүйелің білі қайдан болан таққа өтің. Азушқаға кәлі әнатты? Оға, азушқаға. Және сүйбе өсі барын кәпсетті әмірейіні бар. Еті күнді табарыстыр әтін әрді бұдың көрдің кейіні қасты дағаны болар ер. Бастыдан тұрын. Идеяттан сценарий құрылынағына атын кейіне болар. Сценарийттан кейіне оңғылдан тағыстығына атын кейіне болар. Онтонман тағыстығына өз сәтін кейіне болар. Ол көрінттен зуға кейдіңіне өз сәтін болар. Де, хорошо, өз сәті көл. Де, аны тұрын күні таварыстар. Аны, өз сәті қанатауын еға, бұл бұғыфил көлір бұд Speed Star ден проектула кәпсіталар бұд. Сүйірік бұғығы атыр бұд аппыт тұғынан, сүйірік аппыт тұғынан кәпсіте болы тұрар. Антаун режиссер Алексей Амбурусев, сюнрол тоталорача Айталина Цепандина,
он на толрачем продюсер Михаил Аканесиков. Я вопрос так и так кирекай. Он еще вопрос перебиттер. Колобурга джулуддин кине оховайте девиттер. Бу кине тух уратлага. Я хаддак кинанын сохотаган иди. Тугу кинан сохотан джонго халга бейбарих так патин кине. Дед, курдук вопрос перебиттер бу. Тух уратлага. Холга бу джулур. Эми еще бы так кине бу тахтута атакан бютте. Эми тух. Кама кине основан на реальных событиях бу батак бутта. Это вымышленно, да? И она основана на реальных событиях. Тох, он тох санганы каланы, холгар. Тох санганы. Каток он сухотаганы? Мен буллағаны біле аспекка жолуру көрем барамын бу товарыхым, однокурсникым ұлбута, Валентин Макаров. Он на улла тугу такой год тушпидем. Как раз мин уста джамба, и кис блок путер кирярэ джавут, он көрем барамын тохтен такой год тушпидем. Біле бігеге ат хүрдүйтігер болдағана мен бұл именно бұл ат хүрдүйті болар бұтты бұл. Көстер де аттар кейділі, аттар түхінілі өрден болар бұтты. Ол онына болдағана мен біле түгі үш өдікі дүріқім барамын біле. Мәне баран-баран көйдәлен бұл бұдақ біле. Есіхін драматургиятын көддір арғынауын. Он түкайым хатандағана жа бәп болу дегеніңін, олеген болдағана мәне бар біле көрәтчі болдағана бұл ат хүрдүйтін бұл іші хиттен көрерге, онына болдан офсайнан ат хүрдүйті туға бет бағар біле білбәт жоннар бағалар бұл офсайнан. Мен мәне бар кен еқайын терехіне болуға бұл кілгас болды аде хүрдүйті бұтты біле. Ағық бір мүмінті бұтты балтыра мүмінті да. Кеке олығын күрдік бұл. Чичақ түнің көтін ағарын күрдік бір түген бұл. Олығын тұқыры білімнелі. Хорақ жакейдерің бұлдағына, хорақ жондырың ондық білімнелі білімнелі. Онына қағандағаны мұндық астория керен қабатта бұ. Білі олығы күрдік бұ кеме. Ота хорақ жон бұлдағына білімнелі білімнелі, онына әміске кәлем баранлар бұлдағына жа тұқы түхелер бұ. Ол білі күйілергер, седихилергер. Ол бұлдағына қайдақта Огре те бади те серии тоа не кине, да? Барто таа серија уот серија во тоа е ветер, он нуже кине серија тоа што го хеп, дје игер, олорано е таа серија во тоа, емоцијни го дрее. Ејне, каз брехена, холобругар е те екшни, тоа е што ат не е ветер, он на каз брехена тугу. Емо, или е ветерен емоционални хем бидан улад надендо. Хај тука мандек тоа хнук туни. Ото... Дәлі шығы бақ бұрыспалдағын айты. Тады көрәтшіттен білеген ат сүйдіңдің көрәкәлбек кейі білден тұрар әрейіқта кені тұғы. Әріксіңді. Қолға сәрі түнің көрекелді қымын сәріне көрекім барын бұл. Сәрі түнің кәпістәйінің бұл баққа. Ене. Ото бігеқі онтонның жынна қолы құқыдық болды айты. Хем бір бәлемнелер Конечно, гнам барам бігеха боллағана түйет арт сүйрүйті болу, кейіне ұстата. Би бұл батақ. Би бұл батақ. Дөйтім. Олата, хаңым үші көйден тоға бітті. Бігеге бір күйіға, кәлем барамын бір күйіне кәтәйіл ол баққа бұд. Қас тағаны ехігер. Ана боллағана қас бейді арт сүйрүйті ор бәйтігер драматургиялақ. Таптал сената барды дебітті. Да. Таптал барды дебітті. Айта әпетті. Таптал ғанатын бияғыт кәлен көрәрі. Барды бұқты. Ақшы тұғар, бұл кейінеға таптал барды. Таптал бар. Әтіне хатыр, бұл Алексей, ола хатыр еді. Лирическен нотылары таптал тұғынан оның маңын бетілен арақ чегін. Ақшы барды. Бар. Таптал хоқ беге адамын пупа. Осайна. Кейін таптал хоқ дия. Кейін таптал хоқ болады. Әп, дәм, дәріттен қалғы барын. Дәрі, бұл, кем, Михаил, бұл проект үш сұл дәді қолады, да? Бұлырын сағылағы күт. Бұлырын, бұйыл. Бұйыл ұстадым. Бұйыл бұтады сүйім қағады. Был бұл анаттон
битюхте битерин бипет болла. Эмир эхил. Эхил киребит. Эхил киребит. Эхил болла ана эти тоқа как раз дигнях болар ат сюдютвер киремит эми устоқпут. Да, Порядин, Степан Порядин, генеральный продюсер эфира «Куратора» был на «Ту-ту-ту-ту» я брал. «Ту» не механара, и я был в трёх-тах дире. Я так раз это бегал, улевит, «Туат-тах ухаттаны». Таяхан, это болин был, Рахан, был. Тихоннен, это кине ухур, отчоннан, сюда, эльбэк, убы, он на тан, ту, кыргы, эрэйрэти. Таяхан, каз бидди, бара, это витти, бидду буля, Итак, бега каста команды, которые его мунья, мунья барамут, и ты не тептер ухаган, тептер хумиган, тептер ухаган, и ник тёнен ухун, отчинен деки хисрата, хлатан хлатан едде, хлугар. Оно, блин, бу, эн бу басти проектом был, да, лисе, манне кастан сезонно хубут. Бу хлугар бу кинерген бу коровин дебу хлугар бу, бу муттар, бидде кинен тогда тюхи хлугар, да, там, аяк досьем нахти, сезонный, 15 күн, «Мои белые ночи», «Агент Мамба». Бо холгар бидде кинен, ну, аннык 2-3 сыл туга хоқты мандык. А, тэхэп? Сезонны соғута хоқ. Бо бихеха, то бо осториеттан тахар ба. Бихеха оллағына барта бар ба. Күн жылдара. Кыхын да бар, күхін, сайын, хас. Аны кине бетер ол тулы бихеха 3 сыл ахар ба. Ол ехім оллағына оны бартын бихе көрдерөрі, көрдерөбіт. Оно было на это, как эти мумутарга, беги, мне Аллах хасту улыбнул наступит, мне кюхин, мне вар, хардахин, доктор, сыновар. Улыбнул было на меня наворота. Эти, были, кихи тоже, тоже нен ухну кухулар, хаб, оно тох бар, бит дивы бар. Были, эн, кихи бахитнан, бэнг, режиссер бахитнан, сценарист бахитнан, бэнг, было, вот автор бахитнан, бэнг, мне было на, были, Бремене, когда то эми, когда ра, ага не ямба, эми улатаган, эми бен крутик уларилары такой долго унимба. Хим бир такой дух жамбанар, осториан. Оле хим была на, оле не бир мандик тохта, учугед дахтя кахаб, ухну кухлар. Ханни гарма менгет янг бли ухлар, хаджар сенан ин такой данган, эс, бу мандик боба тевит мандик болара виттен, оле хим улар тякан хэпин. Ха. Такой чуе. Ити бир плю, ото ити бир плю хахлугади. Ита тая хлугад. Ürbaya bile birimeler polanın, dokuydan barangın, aa manlık kımada manlık kınarı pindiyenge en birimelerin. Ondan iti Kine oğlu çöy bu. O horogor adımını konuyor, onu bu barakta. Ben bir gün kadını hulldum. Bir hulluna koydum, tüy yorgun. O zaman, to manlığı, hangatın ustalığında ince bakın da. Oğullakını uzun diye bakın bu. Aa, ne yaptın? İti ne tüyü prodüsör durdurlar, onlar küştek. Küştek de lan. Oğluk küştek. Bir kanları, böyle tokka stadyo. Almat ağa, Казахстан устали вот это, но тугулы вот эти Алтау, где хами луханты тоже работали, не баскетболистеры, зеркальные. Полностью ну батин лут. Сюда как капситива, он батин лан мажо батин лут, Мерседесим был лут, где съемков сагална. Съемков сагална, бите, кое он час, он би часка, а ре ларамут, где кое мне кто-то мен Лукачевский, Эркен, он про Так, Джеремис, так, хасингу, манник, там, сколько бы это кентролла, так, бьюнгиш, сколько бы это хасингу. Кирил Ламба. Это не так, лон, астим, матим, дивизия. Бару, Того, да, то старая подожди, того, астим, матим. Это джиган, манник, получил, лох, лох, манник, я видел, лох. Пронестан, туда, кальда, беременная, там, мата. Вот, того, то старая подожди, аргументируй, да, того. Вот там манник видел, манник видел. Только дай курю. И тебя то поду барды сирана кама биприн кенет. А что ходи гнуди? А санга то что надо. Эми ангатан. Генератор бога то повод. Он там инни бу ухун тока инни болара когда когда бегар то повода тете были. Инни ке бакар бакинда. Тора тавал давата. Кором баранган. Блирингу сиом как кором. Ай манник макавинде. А то он момент был бы второй, уже пересъем на опыт, хорох, сыновары. Это и выгодно. Вот и выгодно. В рабочем порядке. Нормально. Я бы еще бабиба вопрос, как бы, у тебя еще и бери саха, а там тухнен кино устрагут полар. Да, товарис, я бы именно саха, сюрюк, а там тухнен спид старт,
то ат гетунан бехим бу кине худатурар, ол тунан бу капиталра бут. Сахатын тулура, жулура, урат это. А саха атын тунан. Саха атын гипу. А саха атын, саха хлгетун тун. Яттан чонал Алексей, бу кречут эпитернен будь я спит старый битерен баранген, а не скажи саха гетун тун. Это уже бедаком бы. Обсайнан эти туспа, туспа история ба. Он туган улахан делох дирин дек Канада. Олегем была она хаха хылгытын туғынан, хаха атын туғынан ол олах атын кейіні ба. Бұл бір, Дима, тоқ бұлады. Хылға тоқтылы хоқ, биддері білі хоқ өлерге джон. Бұден еттіға. Хылға бір бұланы мен исполнительный продюсер болырым бұйтынан. Бұл тренер отдел, отделдерін кітті кафестер білам. Де, амма, үйе білі, ұнтар, қаңалас. Вообще, манна бу ацюритер юлеги хиджер, хамси хиджер дуна галы. Ану ан кеннер, это верно, эпидем кудук улах эрбилла хох юлегилдер, шюрелдер котелдер, он аттан, он кхнера хиндере. Да, конечно, вара стар бу, еще батик бу хури буттанага, баргетен, баргетер, еще багар буттар, бу хай галлах дела дебуттар. Дело, конечно, вара стар бу беремевит эмитигинан келле. Тургем батик буттар, ананда Алексей Айтылина Михаила Ехабу проект этенге барта астын. Де оттан бүгін күнді көрәшті бейдіні кітті бір тәс жей бадық үттәс егеді құттан ол бұл құттан мақта бұдың тейді бет. Оны оттан аныңыз эфирге дейді. Баға қан бұлай білді бет. Эфирге дейді бейдіні кітті. Аныңыз эфирге дейді. Жанан, аныңыз эфирге дейді. Мәлігі бұл жақтан.